23. vlog. Kirjeldame, mida ja kuidas tuleb taldrikule midagi väga ägedat ja mida see teeb minu kehaga, mida olen ma saanud tagasisideks inimestelt. Oh my god, see tuleb üliäge. Oled sa valmis kuulama ja täpselt läbi minu neid kirjeldusi, mida tänane toit meile pakub. Oi, väga vinge. Me oleme siis teinud juba väga palju vlooge, nii teistest erinevatest inimestest. Nad on tulnud siia kaamerate ette sisse, rääkinud lugusid iseendast ja teinud veel vägevaid sõnu ja seadnud siia ritta. Aitäh, et sina oled. Aga ma mõtlesin, milline võiks olla siis järgmine vloog, mida teieni tuua ja ma lugesin ise ka, mis on siis Naeratuse miljonääri YouTube, mis sisu ta tegelikult teieni tahab tuua. Kas ma ikka teen seda, mida ma olen kirjutanud, need read, ma lugesin neid korra veel. Ma kirjeldan olukordi, asju ja neid tundeid enda seest välja. Ja siis me teeme sellise vlogi, teate millise vä? Ma panen siia ühe pildi, siia, ja hakkame kirjeldama. Kuidas ma selle pildini jõudsin, mida ma selleks kõike tegin. Ja siis me paneme siia ühe pildi, siia kuskile, nii. Ja me kirjeldame, kuidas see pilt sündis. Mida te siin pildil näete? Ja siis ma mõtlesin, et mis on praegu minu kõige meelepärasemad tegevused. Ma käisin grillfestil ja ma põhimõtteliselt ei saanud maitsta neid sööke, mida ma täna teen. Ja sealt ma mõtlesin, et teeks sellise vlogi, kus ma näitan teile, milliseid imepäraseid sööke ma teen. Inimesed on saanud juba vaikselt neid ka maitsta ja suvi on tulemas ja siis see vlog, no nii, see jõuab õigete inimesteni ja kes soovivad, tulge koos minuga kokkama, et te ei pea ootama, et kuule, Maarja serveerib mulle selle ja selle ja selle. Serveerime üheskoos iseendale parima toidu. Aga lood, ära unusta, et need tulevad just sellest, mida loodus täna pakub. Et võiline nuppu ei pruugi mul täna olla või midagi muud, mida ma näitan siin taldrikul ja ei või olla. Alustame elukirjeldusest. Ma kuidagi tundsin, et ma tahan tulla välja ja siis ma vaatan, mis asja taevas on vikerkaar. See on mega äge ja eriline. Kas te aimasite üldse, et võiks olla just praegu see vikerkaar tulemas? Ma olen nagu üli tänulik, et just lausud sa need read. Ma kirjeldan, mida ma tunnen. Linnulaul, vihmasabin, päike, vikerkaar minu taustal. Seda hetke saab kogeda just praegu siin. Nii. Ja lisame siia ühe pildi. No nii, panen silmad kinni ja mul on palju mõnusam praegu rääkida. Sina, kes sa näed seda pilti siin minu kõrval mõnusasti olemas, siis mina kirjeldan silmad kinni neid asju, mida mina praegu näen. Ma jätsin meelde ja ma olen just seda toitu teinud ja mul on see maitse ja kõik need asjad praegu siin suus mõnusasti olemas. Võtame esimese asja, mis sa seal kaunistusena näed, seal on porgand ja see on ahjust läbi lastud. Kõigepealt ma koorin porgandi, ma olin toonud selle ainasi poest, osa asju ma toon poest, osa on mul aias olemas, eks ma siis ütlen, porgand on ainasist poest ostetud, top-poest. Ma koorin koorimisnoaga, need koored ma pesen ära ja maitsestan, ma panen nad vahepeal sinna köögipaberi vahele tahenema, siis ma maitsestan ära, viskan panni peale, natukene soola ja mõnusasti küpsema. Seekord ma panin sinna juurde veel, nagu tõmbasin neid laasta sinna juurde, veel porgandist juurde, muidu ma tavaliselt ei pane.
aga teate, mis nende porgandi otstega, need ma pistan sügavkülma ja kogun seda kogust nii, et ma hiljem saan köögivilja puljongit keeta. Nendest saab keeta ja seda ma ka lugesin kuskilt. Kuulge, kui ma siin nii kauaks rääkima jään, siis nagu porgandi jutt on ja see krõmpsu porgand pärast sul taldrikul kaunistuseks ja niisama süües krõpsu asemel. See on lihtsalt oivaline, kuidas nagu toitu ei pea ära viskama. Panen silmad kinni, mis ma seal veel näen. Ma riivisin porgandit, ma riivisin kapsast, ma panin sinna muna, kikerherne jahu, ma keetsin samal ajal potis kinead, jahutasin maha, et lisada nagu köögivilja kotleti segule ja see segu, siis ta oli kikerherne jahuga seal mõnusasti oodanud seda kinead, oli jahutatud, panin kokku, segasin ära, panin panni peale ja tegin siuksed mõnusad kotletid, suusse krõmpsuvad kotletid. Basiilika, ema on ette kasutanud basiilika, ma pistsin need kasvuhoonesse ja kasvuhoonest ma lähen ja näpsan seda ja sellest ma tegin toorjuustuga basiilika, sinna panin siis natuke sidrunimahla pigistades, sinna läks õli veidikene, soola, sidrunipipart, mulle maitseb sidrunipipra maitseaine ja seda ma lisan päris palju igale poole. Ja blenderdasin ära, tegin siukse kikerherne rohelise, siukse mõnusa vägeva hummuse. Kikerherne vedeliku ma jätsin igal juhul alles. Sellest me räägime, mida ma sellest veel tegin. Nii, mis ma seal näen. Ühesõnaga köögivilja kotleti peal on siis see mõnus hummusekene. See maitseb nagu viib siit, mina tunnen siit niimoodi kõik neid maitsed, kui ma seda sõin. See on ülim. Ma räägin, see on ülim. Nii, ma sääsed ära, aga nad ei sega. Ma saan oma asjad teieni tuua. Seesama rahu, mis mu sees, millega ma veel kaunistasin, kuusevõrseid oli mul natukene, tilli oli mul veel natukene, tilli on nagu nii aias, kuusevõrsed on lihtsalt külmkapis, seisavad nii kaua, kui ta veel seisavad, osa on ka sügavkülmas, igal juhul ma saan neid sinna mõnusasti puistata. Mis te veel näete seal? Ma ei jõudnudki oma hapendatud asju siia lisagada, sellepärast, et see taldrik näeb juba iseenesest nii isuäratav välja. Võtame järgmise. Osad toidud, siis ma õpin Julia hingetoidu Coca-Coolist, hingetoidu akadeemiast. Jaa, aga väga palju annab ka internet mulle siis kas YouTube'ist või siis kuskilt Facebookist, eks tegelikult see, mida sa oma elus teed, just see tegelikult hakkabki viskama. Google töötab meie kasuks, olenevalt mida sa täna mõtled, mida sa teed, mida sa postitad ise ka. See, kui sa jagad kellegi teise postitust, siis sarnane teema viskab sulle kogu aeg jooksvalt ette. Aga siin on üks väga vinge pilt, see pilt on tõesti vinge, sest tegemist on kaera jogurtiga. Kaera helbed, likku ootad tund aega, siis viskad nad blendrisse ja kurnad läbi sõela ja marli, kes kuidas, mismoodi. Ma nägin seda YouTube'is. Ja YouTube'is on siis Naeratuse miljonääri siin Source'is on seda näha, kus ma selle leidsin, et kõik ei ole ju minu enda välja mõeldud, aga loovalt läheneme, kuidas me siis kaunistame seda. Kaunistame muidugi metsmaasikatega Kraavipervel mõnusasti Eesti pool, napilt meeter Lätimaalt. Ma korjan siis need metsmaasikad. Metsmaasikate korjamisega on nii, et ma võtan topsi, ma lähen jalutan, ma lähen korjan, ma lähen täiesti iseendaga. Mul ei ole seal kaasas internetti mitte midagi ja märkamatult on 1 tund juba ära läinud. Nopid ükshaaval neid ja siis paned need ise tehtud jogurti peale. Piparmündilehekese võtad aiast nii mööda minnes ja paned sinna kaunistuseks. Ja kui sa oled ära keetnud õrnalt selle kaera helbe massi, pannud külmkappi ja sinna võid ka lisada siiaseemneid. Eelmine kord ma tegin, seekord vist siin pildil, aga siin polegi vist seda näha. Paned siiaseemned, siis te võiks üleöö veel seista ja kaunistad täpselt vastavalt sellega, nagu sina tahad. Üli mõnus.
kui sulle kaer ja kaerahelbe puder ja kaerahelbed ja kaerahelbe küpsised ja kaerapiim või kaerajook ja siuksed asjad maitsevad, siis usu mind, sulle maitseb ka see kaerajogurt. Ülihea idee, sul on ainult vaja vett, natukene mingit suhkrut, ma kasutan hästi palju kookospalmi suhkrut, valget suhkrut ma kasutan väga vähe. Ja sul on vaja nagu tsipa kõiki neid vägevaid asju ja sortsus soola ja sa saad omale imepärase magustoidu, mine õue, hakka looma, vaata, mida loodus sulle täna pakub. Ja ma juba suus jookseb vett, nagu ma mõtlen, et teeks rabarberi ja maasikamoosi. Ma ei ole sellest veel pilti. Aga lähme järgmise pildi juurde. Hapendatud road ja tooted ja üldse, mis asi tähendab hapendamine ja kuidas neid asju teha. Kunagi te mäletate, kapsast sai ju hapendada, aga siis, kui ma käisin Almeri Jansi juures, niinimetatud käisin ennast läbi tinistamas sõna otseses mõttes, kus ma oma kehaga olen ja kuidas ma ennast tunnen ja kas ma päriselt ka tunnen, kas mu tunne vastab tõele, et mu sisemuses on ülihea olla ja kuidas ma saan siis toetada oma keha näiteks hapendatud toodetega. Ta ütles, et mine tee endale kiimsid. Ma läksin kohe, siis ostsin omale Hiina kapsa ja siis hakkasin guugeldasin retsepte ja kõik need, mis kastmed ja vürtsid ja värgid ja särgid ja mis ma sinna kõik panin. Ja ma mäletan, ma kasutasin veel ema mingi vürtsikat tomatikastet sinna lisaks, et siis saada seda mõnus Hiina kapsa kiimsi. Ühed ma soolasin muidugi üle ja ikkagi mul läks veidi tuksi, ikka tuleb kaaluda ka, ma arvan, neid igast erinevaid asju, et sa enam-vähem, et kui sa ei ole varem midagi teinud, siis tunde järgi päris ma julgeks seda soola sinna lisada, et olen ikka eksinud ka vahel poolsaid soolased ja ma sõin nad ikka ära, segasin mingite salati sisse ja sai ikka see ära söödud küll. Aga praegu see pilt, mis siin on, eelnev sats oli, ma mäletan, võilile nuppud hapendatud, aga siin on näha siis kuusevõrsaid, siin on näha lutserni, kapsas, porgand ja panna hapnema, siuke 3 päeva ta seisab mõnusasti suure purgi sees. Mulle mees küsib, miks sa potisses ei tee? Ma ei saa, ma pean pilte tegema, et ühe siukse suure purgi ma olen näiteks ära juba lõhkunud. Selline hästi suur purku, siis ma siis hapnema panen tuppa, 3 päeva umbes hapneb ja siis juba sätin purkidesse ümber ja külma ja panen, et see vedelik ka oleks mõnusasti seal. Põhimõtteliselt seisab sool vee sees ja see maitseb üli hea. No, kas ma iga päev söön seda? Võib-olla mõni päev jääb vahele ja kui ma külast külla linnast maale siin aeg-ajalt tripin mööda Eestimaad või reisidel käin, siis ma ei söö neid. Hapendatud söökide idee tuli mul Gruusiast, kui ma käisin Gruusias turul ja turu peal oli terve lett oli nagu hapendatud roogasid täis ja mul käis keel niimoodi. Ma tahan veel, on ja et see on lihtsalt nii võimas ja minu lemmikuks on saanud peet, kapsas, porgand, küüslauk ja see tõesti ja naljakas on see, et ma lähen poodi, ma tahan nagu osta punast peeti on ja toorest punast peeti ja aina siis ei ole toorest punast peeti vastavalt valikutele, et osa ma toon ju poest, osa ma saan siit loodusest. Ma praegu käin ja paitan oma peedi taimi, et nad kiiresti mulle saaki annaks, et ma saaksin hapendada peet, kapsas, porgand ja küüslauk, issand see vedelik, see näeb lihtsalt nii ilus välja. Hapendatud karulauku mul ka veel veidi on, et seda ma isegi panin seda ma kasutan ka erinevate roogades ja panin riisipaberi vahele hapendatud karulaugu lehed ka mõnusasti, et annaks selle vägeva ägeda aroomi. Aga jaa, see pilt tegelikult siin purgil ei ole mitte mingisugust silti. Siin vaatad seda purki ja vaatad, mis siin sees on ja nii ongi. Vaatad purki, mis seal sees on, hakkab maitsma ja head mekutamist. Tule sina ka proovime. Suhteliselt ebareaalne, aga reaalne. No see on tõesti ebareaalne, aga ma ei oska teha peseed ja ma mäletan, kunagi ma tegin munavalgest peseed. Munavalged hakkad vahustama, siis sa paned sinna sortsu soola ja siis vahustad ja et oleks tugev ja kallutad on ja suht mõistev. Ja siis sa paned ta sinna ahju ja siis sellest pead suhkrut ka ja sinna ahju ja siis sellest peaks peseed saama.
ma olen kunagi seda teinud, no see ei tulnud välja, aga nüüd kikerherne konservvedelikust, kuulsin, et vist saab ka midagi ägedat teha. Teeme siis sellest peseed. Esimene ebaõnnestus, sest tegin puuküttega pliidi peal, see oli liiga kuum. Ja nüüd, kui ma teist korda tegin, mõtlesin, et ma hoian hästi vaikselt tuld all, no puuküttega pliit, no palun teeme selle ära. Teate, kui nummid läksid ahju ja siis ta vajus lihtsalt kokku. Noh, kolmas kord kikerherne vedelik, jälle vanasti ma viskasin seda, ma mäletan ära, aga jälle see vedelik ja siis ma vaatan selle vedelikuga tõtt. Kõigepealt ma tegin endale siukene, ma kallasin nii palju seda vedelikku, ma vahustasin mikseriga ära, ma panin sinna suhkrut ja ma sõin seda nagu päriselt koogel-moogel munavalge. See oli lihtsalt nii hea, panin suhkrut juurde, sellepärast, et muidu oli siukene õrnalt mõrkjas maitse, panin suhkrut juurde, see on veel. Nii, kolverand sellest purgi kogusest on alles. Kõigepealt teeme kikerherned eest ära ja sellest sai see äge basiilika hummus. Suu jookseb vett. Kui ma sellest juba räägin, te nägite seda eelmist pilti ka seal, on ju. Nii, ja vaadake, need peseed vaatavad teil otsa ja päriselt ma sain need siukseks mõnusaks ja krõbisevaks. See õnnestus kolmas kord kikerherne vedelikus teha pesee pisikesi neid, pisikesi, peab olema mega pisikene. Ja muidugi, kui ma ahjust välja võtsin, ma lugesin veel, kuidas seda tehakse, et ära kaku kohe, lase jahtuda, lase palun jahtuda ja siis ta tuleb krõps siseselt ilusti lahti. Ei, mul on vaja ikka veel kakkuda, ja ta peab olema hästi kõvaks läinud ja siis ta peab sealt ilusti jahtunult lahti tulema. Kui oluline on temperatuurid, kui olulised on mingisugused asjad, et mida sa pead jälgima. Ja nii kui sa pisikese asja valesti teed, nii on kõik pekkis, ma ütlen teile. Loomulikult ma eksin ka, et ma teieni toon neid ägedaid ilusaid pilte. Võib-olla kunagi ma teen mingi crackidest ka loo, ja see, miks mitte, kirjuta ja kommenteeri siia alla, kui sa tahad nagu teada ka seda tagatausta, mida mul nässu on läinud. Vahel soojas toas kurgid karjuvad appi, ja ka seda võib juhtuda, kui läheb kõik see turismindus jälle lahti, ja hooaeg, näed, majutus on mul siin samas, ja et majutus lahti läheb, võib juhtuda, et mu hapendatud tooted appi, mitu päeva need seal juba on, ja ma näitan teile vahepeal on jälle vikerkaar mõnusasti mu selja taha tulnud, et mitu päeva need purgid seal juba seisnud on, ja vot siis edasi. Endal on lõbus ja teiega on lõbus, võtame järgmise pildi. Väga-väga äge, aga ma tunnen kohe, et ma tulen selle looga siit läbi vihmasaju. Praegu mul on käes astelpaju jäätis. Kuidas siis astelpaju jäätist teha? Jäätiste lugu on mul tõesti selline väga äge ja vinge. Ma nii väga tahtsin toitlustuses pakkuda jäätist, ise tehtud jäätist. Ma vahepeal Coca-Coolis õppisin siis banaani ja maasikaga tegema jäätist, mis on ka muidugi oivaline, ja pehmejäätis.ee saatis mulle kõigepealt andis esimesed pakid teejäätise pulbrist jäätiseid ja saab mikseriga kodus teha. Ülilahe idee, on ja? Ja kui pehmejäätis.ee siis meie sõber tegelikult siis on ja saatis mulle need jäätise pulbrid. Mina hakkan sellega tegema. Nüüd mul on mitu viisi, kuidas teha. Banaan sügavkülma, maasikat sügavkülma. Pärast võtad nad välja, ootad veidikene ja siis mikserdad ja saad siukse vegan mõnusa jäätise, kus ei ole lisatud üldse suhkrut ega mitte midagi. Aga eelmise aasta pop trend ja sellel aastal siis jätkame jäätised, jäätise pulbriga. Ma mikserdan need kokku ja asetan nendesse topsidesse. Iga kell, kui keegi tuleb alale, siis mul on jäätised juba sügavkülmas ja ma saan neid kohe neile pakkuda. Imeline, eks ole? Ja hetkel ma tean, jäätise pulbrit müüakse ka Krossis. Mul oli Türile asja, mis Türile, ma läksin Laupa koolis, olin ma žüriis Playboxis ja nad esinesid mulle
esimesest kuni 8. klassini ja mina olin siis žürii liige, hindasin neid ja siis mõtlesin, aga ma olen ju Krossi poole nii lähedal, et meil siin Iklas Pärnumaal ei ole ju Krossi poodi ja ma lähen käin seal ära. Läksin Krossi poodi sisse, ütlesin nii ja vaatasin, milline müüja vaba on. Küsisin ühe müüja käest, kuule, kas teil on seda jäätisepulbrit, et ma ei leia, et äkki siis aitate ja aitate mul kiiremini selle üles leida. Loomulikult müüja oli väga abivalmis, leidsin need üles, toppisin oma korvitäiega täis seda jäätisepulbreid. Vanilja oma just mulle meeldib ja sinna saad lisada erinevaid maitsed juurde, nagu praegu mul on astelpaju siin. Mul on mustikat, maasikat, astelpaju ja lihtsalt ühed jätsin vaniljaga seekord. Aga siis mõtlesin, oot, sõbranna töötab ju Krossis, ma küsin, kas ta on tööl, ja siis sõbranna tuleb, muidugi, tšau, Maari, kalli, ostid jälle jäätisepulbrit selles mõttes, et me just tellisime selle sisse, justkui nagu sinu jaoks, nii et minul vedas. Sõbranna nähtud, jäätisepulbrid kaasa aratud ja nüüd saab mõnusasti mistudada. Hetkel on mu sügavkülmas palju jäätiseid valmis ja üllatuseks siis külalistele ja üllatuseks sulle ka. Üllatuseks selles mõttes, et millise maitsega ma siis täna tegin. Kas on ainult vanilja või on ise oma kätekestega korjatud maasikatest või mustikatest kokku tehtud selline mõnus, mustikatega oli ka, jah. Ja siis kokku tehtud selline mõnus jäätis, millel on õrnmekk mingi oma korjatud päris nende marjadega. Ma olen need kõik praegu ise ära proovinud ja praegu astelpaju on minu lemmikutest. Astelpajuga ma teen niimoodi. Ma lõikan oksad, panen sügavkülma ja ma siis nokin täpselt nii palju, kui mul on vaja. Blenderdasin ära ja saumiksriga tegin need toormoosid. Ja lisasin siis jäätisele juurde. Väga lahe. Ja selline saigi toitude kirjeldus, kuidas ma need valmistasin, kuidas need mulle maitsevad, mis ma sinna oma kätekestega juurde lisasin ja mida ägedat ma olen kust mingisugusest poest toonud. Ja kuidas neid ägedaid roogasid siis maitsma tulla, eks tuleb ikka ise kohale tulla või õppisid sa üht-teist siit, ega ma ei jaganud otseselt retsepte, aga ma tean, kus internetis neid kõike on saada, siis lihtsalt tee endale ja luba endale parimat. Näeme järgmistes vlogides!